console me, and then I'll leave without a trace. Come on, don't leave me, it can't be that easy, babe. If you believe me, I guess I'll get on a plane, fly to your city, excited to see your face. Happy birthday, Tia Gingging! Tia Gingging, Happy birthday! happy to you. Love you! Love you. Halong Permi! Along Happy birthday, Tia Gingging. Along da permi. Happy birthday, Tia Gingging, sa tiya namon magkapagwapa kag pisang-pisang kanbuot pa. Huwag kita picture. Paghalong ka gina-permis sa imo obra, di mo gid pagpabayaan self mo. Palangga agid namon kami ka mga hinablos mo. Miski wala ka na sa kalendaryo. Char. Good health and enjoy your day. I love you always. Mwah. Happy birthday, Tia Gingging. I love you so much. Halong lang ka permi. Happy birthday, Tia Gingging. I love you so much. Salong permi. Birthday gali sa akong tiya nga gupagwapa. Tia Gingging, happy birthday. Ang mambal ko lang. Halong kada permis mo ginabran kag hindi mo gid pagbabayan nimo kagalingon. Happy birthday, King! God bless! Tol, happy birthday. Lani, nagaan pa ka more birthday sa imong kinabuhi. Halong gid permi sa imong work. Kay layo man ka. God bless na sa imong birthday, Tol. Love you, Tol. Tangga ka namon. Good day sa utod ko nga nagapalangga sa amon siyang matuod-tuod kag wala sing malain yung buot sa amon kag happy birthday Gitol. Pani damo pa nga birthday ang mag-abot sa inyo kag palangga agad namo. Shingoy kwela, chariri kung kwela, charis lang. Hi Nang, celebrating you and the most amazing person you are. You bring so much joy and laughter into my life. Kalain pamatian, but pinagtagpo ta, charis. I am so grateful for every moment we've shared. Here's to more adventure and unforgettable memories with you. Again, happy birthday, Sex Bomb Evelyn. Miss you, love you. Halong da perme. Hi, Vlog. Have a good day. Happy birthday. You know na since day one na nakilala ta ka. Wala ko bahibi may muta lang ko. You know nga nag-close sa dayon, hindi mo na bala. So today is your birthday again, like more birthdays to come. Enjoy your day. You know, as your sister sa guwa. I love you. Halong kada permi, always and always, every seconds, every minute, diba? Halong kada permi, and hopefully magkita ta dason, diba? Ano pa ba? Basta, I love you. Halong kada permi, enjoy your day. Happy birthday. Mwah! Hi sis, sa manghud ko da gali nga mabuot kag mapisan kag mapinalanggaon sa amon tanan kag mabinuligon. Happy birthday sa imo. Halong da permi ha. Kag indi gid pagbabayi ang imong nga lawas. Kay ari kami nagahulat sa imo.
gusto ko ganyan magkita-anay na ta, pero may time din na nga makakita-anay kita. Halong da perminti pagbabayan loves. I love you so much. Kag kung sa diin ka man subong, nga ano, basta paghalong gida ha. Ari lang kami din nga mga utod mo, kag mga hinablos mo, mga ano mo nga gawlat sa inyo. Happy birthday! Parang gaagin naman, hindi ko magibi. Kita rin di ko laway tanaw. Happy birthday na lang sa inyo. Kay base karon ko maghibi ko hambalon mo ko nga ako ang laway kag ikaw ang gwapa. No way. Happy birthday. I love you so much. Anang Gingging, happy birthday! Happy birthday nang. Ging, happy birthday and many more birthdays to come. Kabay maayo da imo lawas permi, layo sa masakit. Kag we are looking forward sa pagbalik mo diri sa amon. Ari kami di perme may pulian kag di perme sa Bacolod puli na di thank you. Wala pag itada po. Hello! Bye, happy birthday. Happy birthday ka. More blessings to come, good health. Kag enjoy your day. Happy ko sa mga nalabot mo sa kabuhi mo. I-enjoy mo lang kabuhi o hindi ka magpa-stress. I love you more. Alungan mo gid perming mga kaugalingan kag sa imong pag-obra. Love you.